bisingo, o topic ni bisingo ang bo khoroksa kwlai tongo, aboni bagwi ang sana muchungwi, norok bai share khaina muchungwi tongwi maya, share khaina bagwi ma nukjakha, hinkhe norok thumbnail tei tolao title nugwi norok sai mankha na ang tamo sana nai, hinkhe as a candidate ang o sub zonal development officer ni je exam ni bagwi je postpone wngmani abo tangwi wngkha, tamoni bagwi wngna nangkha. Chwng jotono kwbangma channel rogo nukha na norok, ang aswk guriwi kokno saliya, norok kwbangma channel rokno no nugwi tongkha na, tini phungo bo ang kwbangma no channel naikha, hinkhe aro je sajakmani norok bwswk jora twi puito chak abono, hinkhe tini khe to 10 June tini, miya o 9 miya exam wngna tongmani, 8 tarigo horo postpone hinwi saklai rikha, hinkhe tei 7 tarik rok oboni swkangno viral wngo, wngo hinwi kisa misa, kisa misa khe to khwnao, haiphano confirm wngya amo hai rokno na, hinkhe tangwi postpone wngna nangkha obo, aswk chwrai rok, aswk jotono ani slai chwrai, ani slai okra, joto okra chwrai, candidate bwswk kwbang 27,000 ni above se wngwi tongo hinkhe, candidate hinkhe aswk borok train chakya, gari chakya khaiwi tongthai jaga kwrwi, tei Agartala o sabo dol bara tongnai tong, sabo jaiti gosti bara tongnai tong, jotoni nogono nok bara bara chakya chakya khaiwi rang puisa kwrwi khlaiwi, kwrwi bwsabo tongo, gwnang bwsabo tongo, jotono amtwi khe exam rina bagwi phailaikha. Oboni swkang bo waisa postpone wngwi thangkha. Amtwi hai political, tamjani, protest no tei kaisa issue ni bagwi, hinkhe aboni bagwi to postpone wngkha, thik ase. Hinkhe tabuk tei waisa question answer leak wngwi thangkha. Tangwi leak wngna nang, bahai khe leak wngna nang abo? Nwng je jagao question khaijago, a jagani borok leak khaiya hinkhe to question leak wngya bole, haiya de ba? Aswk kosto khe bui phaimani jotono, ang bo kaisa lower class family ni no belong khaio, ekdom kwrwi nokni borok se ang bo kaisa, hinkhe ang bo haino apply khaijak rina hinwi 5 hours nangkha form joma rina phuru, hinkhe bwswk candidate bangkhana naidi, ani pore ani swkang bo bwswk borok rikha. Hinkhe bwswk je bekar bangwi tongkha chini Tiprasa rok, o jaga o je rinai rok to, tamo hinani onno dophani borok to kwrwi haiya diba na, chini dophani borok mamang se besi bango. Hinkhe aswk kwbangma bekar bangwi tongkha, first abo khe to point khaidi, aboni bisingo se omo hai scam phone, tamo phone, leak wng phone, obo to chaya kok bole. Hinkhe obo ADC ni bagwi bo belai, chini ADC hapar ni bagwi bo belai mung hamya bo kwlaio. Amswk sa ADC chikon sasa se scam wngwi tongo hinkhe, hinkhe ha mankha hinkhe bahai khe control khainai? Haiya da, question answer se nwng control khai maya hinkhe tamo wngma kwlai kha obo ang buji manliya. Hinkhe bahai khe leak wngkha, i leak wngnani to kunu question oro kunu kok phaiya. Norok uansugwi naidi bahai khe leak wngkha, leak wngmani borok romjakha hinwi khwnao. Advisor chongmani ni kaisa wansa no xerox dukan ni phone. Hinkhe teisa nukha je tam tam jani Islam rok sabo sabo viral khai borok no romwi kok swngna wngthok. Tangwi borok no kok swngna ba, tangwi swngna ba. O wansa le bahai khe mankha, xerox dukano nwng riphaiya hinkhe borok bahai khe mannai? Nini je executive committee tongmani, recruitment board je tongmani ADC ni, abo aro ki xerox machine kwrwi da? Norok ki xerox machine kwrwi da bisingo? Office bisingo xerox machine kwrwi da? Khaimani wngkha jagao xerox machine kwrwi, norok khe print out khaimani print machine kwrwi, adwk aswk ta kwrwi wngkha ADC. Kwrwi to saimano, but kaisa printer kwrwi, kaisa xerox machine kwrwi, tangwi bo advisor sumoni xerox dukano sok paina nangkha o OMR sheet ba question rok, answer rok bahai khe. Hinkhe chini DC Jamatia, borom gwnang chini DC Jamatia no ang bono swngna muchungo, obo bahai khe leak wngkha. O phonano swngdi, phonano swngdi, bini PA ono twlangwi ri phone, bini PA aro xerox dukan, xerox dukan ni to chaya kwrwi bile, bo mankha obviously rinai buino rikha, tamo bui nukha, rinai no ta. Hinkhe je WhatsApp twi ba jesa twi phano tamo Islam phone, tamo Debbarma phone, leak khai phone, WhatsApp twi wngkuk khai phone, borokno kok swngdi, ang Dongor TV ni news o nugo dasingo. Hinkhe norok borokno tangwi romnani ba, romnani to kunu kok phaiya le oro, borokno tamo swngnani, nwng DC Jamatia no swngdi, bono swngna nangkhe. Haiya da, hinkhe nwng bono swngkha hinkhe se saimannai bole, bini thani si, bo si leak khaio obo. Bo tangwi bo out khaiya hinkhe, bini PA phun, bini PA no le bo tangwi o OMR sheet rina nangkha ba? Tangwi rina nangkha ba o answer sheet bo? Tangwi answer sheet rina nangkha? Oro bahai khe ongkhorna tong? Nini recruitment board se alada khe tongo hinkhe, o question to kaisa room bisingo khaika khe, kaisa office bisingo khaika khe, aroni to ongkhorna kok ya. He da, norok bahai wngjak ani kokno comment khai sadi, norok sabo sabo ani kokno support khai. Hinkhe ang khe to obo kunu mote wngwi maya je o xerox dukan leak khai bo, o yang student leak khai bo, sabo jani leak khai bo, obo kunu din wngwi maya. Nwngni je jaga board tongmani, question khainai je board tongo, borok jodi leak khaiya hinkhe abo bahai khe wngkha na? Hinkhe DC Jamatia se head o tongo hinkhe bo kebono yago yapharya hinkhe obo bo omo hai aswk serious, obo bwswk student, bwswk family obo wngkha khai tongkha, imang nugwi tongkha, pass wngnai kebo ba notes nai porio, kebo ba notes paiwi porio, hajar hajar riwi, kebo ba coaching khaio, aborok khe biyang thangbaikha? Nwng obo question phalma bagwi to leak wngo, he diba? Kebo bo phalwi rikha, rang kwbang nawi, rang chawi, hinkhe o je painai, bo xerox khaika, hoito jesa phano khaika, amtwi hai wngwi thangkha. Kintu obono tamo wngkha, o xerox dukano silchakha pho, student rokno silchakha pho, sabo leak khai pho, sabo viral khainai, ang bo mankha hinkhe, ang dolno sana iko, ang bo mankha ble pori di, oro ni se phaina kok. Sababik obo to wngnai no. He da, obo se phaina phu hinkhe, ei mo se phaina phu pori di. Hinkhe tam saya tongna ba, leak khainai rokni kunu dos kwrwi. Mane outside no ta, jemon student rok, xerox dukan rok hai, bini oro se nwng khairina phai, bahai khe le xerox dukano sok paina nangkha, ang obo sina muchungo. Hinkhe norok boda ang hai sina muchung comment khai sadi, bahai khe xerox dukano sok paina nang. Hinkhe DC Jamatia ni PA ni oro le o answer sheet bahai khe tangwi bini PA no rina nang, obo bo to bini PA no rinani samung ya. Oboni bagwi se alka committee tongo. Ang je simani mote question kha, amtwi hai board question rok khainani hinkhe kaisa question khaimani committee tongo, jesa phano wngkha tongo hinkhe o committee ni borok rok bahai khe jotoni permission mayawi ba, he? Bahai khe leak wngkha, bahai khe phalwi mankha, obo phalmani bagwi kebo masa paikha, paimani pore xerox khailaikha, share khailaikha, aboni bagwi se wngo. Share khailainani to kunu dos kwrwi, bini oroni bo mankha, bini oroni bo mankha, ang bo khainai, bui ano rikhe ang bo nanai, he diba? Hinkhe ang bono rikha hinkhe ani chaya wngwi thangkha, norok board ni bisingni, norokni office ni bisingni tangwi obo wngkha nang, out khaina nang, norok out khaiya khe wngya. Obo chikon mikon kaisa kok ya ble, kaisa official obo. Hinkhe official omo hai secret no wngkha ta question to haya de ba student rokni bagwi to tamo phainai tamo phaiya siya, tamo question khaika tamo question khaiya si saimiya. Khai wngwi si aswk kwbang kwbang notes nawi, aswk hajar hajar notes nawi bui poriwi tongo hinkhe obo nwng leak khaiya hinkhe bahai khe wng. Ang obono kaisa sina muchungo ADC ni je okra rokni thani ba DC chini Dada Mohan Jamatia borom gwnang, borom gwnang sano se hinna muchung liya. Hinkhe nwng uansugwi naidi, chini ADC tamo hinani uneducated rokno mang se samung khaio hinkhe bahai khe development wng sinai sadi. Montri wngthung, jesa wngthung, beshirbak ekdom bisi educated person kwrwi ang je simani mote. Hinkhe bahai khe ADC haphar development wngnai, bahai khe chini borok development, hinkhe norok uansugwi naidi bahai khe wngkha na obo, norok je borok amtwi wngkha, omuk phona siphon, bono romkha chwng amtwi khainai, aswk din ni bisingo sapta kaisa ni bisingo thik khainai, obo kunu din wngo thik khaimano. Haino borok sakhe borokno problem create khaio, borokno taisa borok bisingo no solve khaina naio, borokno kok swnamwi sao. Omo hai khe to wngya bwle. Hinkhe mo ADC chini ADC ek tukra chikon sasa. Abono se control khaimaya scam wngwi tongo. Aboni bisingo se hinkhe chini ha chini ha himani ha mankhe ha sano phalwi chawano bwle. Obo tamo wngkha? Obo to kuno system kwrwi. Norok jotono uansugwi naidi, ani kokno norok nada nangjak, bahai khe leak wngnani obo. Nwng bisingni office, office bising tamo xerox machine kwrwi kha, printer kwrwi kha, tamo computer rok kwrwi kha, kuno wngwi maliya, bahai khe open dukano ba obo xerox khainani rina nang. Obono kaisa ani swngmung, norok bodo ang hai, omo hai khe bwkhao question hai, norok uansugwi naidi, je sabo sabo support khai, comment khai sadi. Ang swngno ani swngthai hinkhe norok support khai comment khai sadi jotono. Hinkhe tei tini bagwi ani sathai ang swngno obono ani koi, ani swngmung bahai khe hai wngna nang. Nwng niji si nwng out khaiya hinkhe obo bahai khe out wngnai? Bahai khe omo hai official kaisa question normal xerox dukano sokpaina nang? Obono ani swngthai, hinkhe obono ani question kha khaio norok bo haino je ang hai candidate wngnairok aswk je borok phaikha kosto khaiwi rang poisa khibiwi norok bo obo swngmung tongkhana tei ADC haparno bo ang swngna muchungo je borom gwnang okrarok, montri okrarok ba jotono no obo bahai khe hai wngna nang, obo to norokni je norok reason phunukmani obo kunu kaisa reason ya. Obono ani swngmung hinkhe norok.